Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga semua sehat dan tetap semangat belajar matematika pada hari ini. Pelajaran matematika kelas 9 semester ganjil. Materi perpangkatan dan bentuk akar. Bab 1. Perpangkatan dan bentuk akar. Tujuan 1. Menentukan hasil perpangkatan dan sifat-sifat perkalian bilangan berpangkat dengan benar. 2. Menentukan hasil perkalian dan pembagian bilangan berpangkat dengan tepat. 3. Menentukan sifat bilangan berpangkat 0 dan negatif dengan benar. 4. Mengubah bilangan berpangkat pecahan ke bentuk akar dengan tepat. 5. Menentukan hasil operasi bilangan bentuk akar dengan benar. 6. Menuliskan bilangan dengan bentuk baku dengan benar dan tepat. 7. Menyelesaikan permasalahan dalam kehidupan sehari-hari yang berkaitan dengan penerapan konsep bilangan berpangkat dan bentuk akar dengan cermat. A. Bilangan berpangkat. Perpangkatan adalah perkalian berulang dari suatu bilangan yang sama. Jika A adalah bilangan real dan N bilangan bulat positif, maka A pangkat N dibaca A pangkat N didefinisikan sebagai hasil perkalian A sebanyak N kali. Biasa ditulis dalam bentuk sebagai berikut. A pangkat N sama dengan A dikali A dikali A dikali dan seterusnya dikali A sebanyak N faktor. Keterangan A sama dengan bilangan pokok atau basis. N sama dengan pangkat atau eksponen. A pangkat N sama dengan bilangan berpangkat. Dalam suatu perpangkatan, apabila suatu bilangan mempunyai basis negatif dan bereksponen genap, hasil perpangkatannya adalah positif. Akan tetapi, apabila dalam suatu perpangkatan mempunyai basis negatif dan eksponennya ganjil, maka hasil adalah bilangan negatif. Contoh 1, 2 dikali 2 dikali 2 dikali 2 dikali 2 sama dengan 2 pangkat 5. 2, 3 dikali 3 dikali 3 dikali 3 sama dengan 3 pangkat 4 sama dengan 81. 3 min 2 dikali min 2 dikali min 2 dikali min 2 dikali min 2 sama dengan min 2 pangkat 5 sama dengan min 32. 4 min 3 dikali min 3 dikali min 3 dikali min 3 sama dengan min 3 pangkat 4 sama dengan 81. B. Perkalian pada bilangan berpangkat. Untuk menentukan hasil perkalian dua buah bilangan berpangkat yang bilangan pokoknya sama adalah dengan menambahkan eksponennya. Secara umum, untuk menentukan perkalian pada bilangan berpangkat,
harus memperhatikan sifat-sifat sebagai berikut. 1. A pangkat M dikali A pangkat N sama dengan A pangkat M ditambah N. 2. A pangkat M dalam kurung pangkat N sama dengan A pangkat M dikali N. 3. Dalam kurung A dikali B pangkat N sama dengan A pangkat N dikali B pangkat N. Keterangan A sama dengan bilangan pokok 1 basis. B sama dengan bilangan pokok 2 basis. M sama dengan pangkat atau eksponen 1. N sama dengan pangkat atau eksponen 2. Contoh 1. 3 pangkat 3 dikali 3 pangkat 4 sama dengan 3 pangkat 3 ditambah 4 dengan 3 pangkat 7. 2. Dalam kurung 4 pangkat 3 pangkat 2 sama dengan 4 pangkat 3 dikali 2 sama dengan 4 pangkat 6. 3 dalam kurung 2 dikali 5 pangkat 3 sama dengan 2 pangkat 3 kali 5 pangkat 3. 4 dalam kurung 2 dikali 5 dikali 7 pangkat 3 sama dengan 2 pangkat 3 dikali 5 pangkat 3 dikali 7 pangkat 3. C. Pembagian pada bilangan berpangkat. Untuk menentukan hasil pembagian dua buah bilangan berpangkat yang bilangan pokoknya sama adalah dengan mengurangkan eksponennya. A pangkat M per A pangkat N sama dengan A pangkat M dikurang N. Keterangan A sama dengan bilangan pokok atau basis. M sama dengan pangkat atau eksponen. N sama dengan pangkat atau eksponen 2. Contoh, 4 pangkat 6 dibagi 4 pangkat 4 sama dengan 4 pangkat 6 dikurang 4 sama dengan 4 pangkat 2. A pangkat 6 per A pangkat 2 dikali B pangkat 4 per B pangkat 2 sama dengan A pangkat 6 dikurang 2 dikali B pangkat 4 dikurang 2 sama dengan A pangkat 6 dikurang 2 4, berarti A pangkat 4 B pangkat 2. D pangkat 0, pangkat negatif, dan pangkat pecahan. Bilangan real tidak hanya berpangkat positif saja, ada yang berpangkat 0, negatif, bahkan pecahan. Untuk memahaminya, perhatikan penjelasan berikut. 1. Pangkat 0. Untuk setiap A bilangan real tak 0, A pangkat 0 bernilai 1. Secara aljabar dapat dituliskan sebagai berikut.
A pangkat 0 sama dengan 1 untuk A bilangan real dan A tidak sama dengan 0. Contoh, A 10 pangkat 0 sama dengan 1. B 100 pangkat 0 sama dengan 1. C 1000 pangkat 0 sama dengan 1. D 10.000 pangkat 0 sama dengan 1. 2 pangkat negatif. Untuk setiap A bilangan real tak 0 dan N bilangan bulat positif, berlaku A pangkat min N sama dengan 1 per A pangkat N. Keterangan A sama dengan bilangan pokok atau basis. N sama dengan pangkat atau eksponen. Contoh, A 2 pangkat min 2 sama dengan 1 per 2 pangkat 2 sama dengan 1 per 4. B 3 pangkat min 4 sama dengan 1 per 3 pangkat 4 sama dengan 1 per 81. C 4 pangkat min 4 sama dengan dalam kurung 2 pangkat 2 dikali min 4 sama dengan 2 pangkat min 8 sama dengan 2 pangkat min 8 sama dengan 1 per 2 pangkat 8 sama dengan 1 per 256. 3 pangkat pecahan. Untuk setiap A bilangan real tak 0 dan N bernilai lebih dari atau sama dengan 2, A anggota bilangan real, A tidak sama dengan 0 dan N lebih besar atau sama dengan 2 dan N bilangan bulat, berlaku A pangkat 1 per N sama dengan A akar pangkat N. Berdasarkan definisi tersebut, bilangan berpangkat pecahan dapat dituliskan sebagai berikut. Dalam kurung A pangkat M, pangkat 1 per N sama dengan A pangkat M per N sama dengan A pangkat M akar dari N sama dengan akar A pangkat N dikali M dengan M bilangan bulat. Keterangan A bilangan pokok atau basis. N sama dengan pangkat atau eksponen. M sama dengan pangkat atau eksponen. Contoh, A 64 pangkat 1 per 2 sama dengan akar 64 sama dengan 8. B 27 pangkat 2 per 3 sama dengan dalam kurung 27 pangkat 1 per 3 dikali 2 sama dengan akar 27 pangkat 3 dikali 2 sama dengan 3 pangkat 2 sama dengan 9. Atau bisa dikerjakan dengan cara berikut. 27 pangkat 2 per 3 sama dengan dalam kurung 3 pangkat 3 dikali 2 per 3
sama dengan 3 pangkat 3 dikali 2/3 sama dengan 3 pangkat 2 sama dengan 9. Bentuk akar. Bentuk akar dituliskan sebagai berikut. X sama dengan akar N dari A dengan N anggota bilangan asli, X anggota bilangan real. Nilai A harus positif ketika N genap dan boleh negatif ketika N ganjil. Operasi yang berlaku pada bentuk akar adalah sebagai berikut. 1. A akar B dari N ditambah C akar B dari N sama dengan dalam kurung A ditambah C dikali akar B dari N. 2. A akar B dari N dikurang C akar N dari B sama dengan A dikurang C akar N dari B sama dengan A dikurang C akar N dari akar B. 3. Akar A dari N dikali N akar B sama dengan akar N dari AB. 4. Akar N dari A dibagi akar B dari N sama dengan akar A per B pangkat N. Jika ada suatu bilangan pecahan yang penyebutnya bentuk akar, maka perlu dirasionalkan. Cara merasionalkannya adalah dengan mengalihkan pembilang dan penyebut dengan sekawan dari penyebut tersebut. Berikut ini diberikan beberapa cara untuk merasionalkan pecahan. 1. A per akar B dikalikan dengan akar B per akar B. 2. A per C ditambah akar B dikalikan dengan C dikurang akar B per C dikurang akar B. 3. A per C dikurang akar B dikalikan dengan C ditambah akar B per C ditambah akar B. 4. A per akar C ditambah akar B dikalikan dengan akar C dikurang akar B per akar C dikurang akar B. 5. A per akar C dikurang akar B dikalikan dengan akar C ditambah akar B per akar C ditambah akar B. Contoh 1. 3 akar 5 dari 3 ditambah 2 akar 3 dari 5 sama dengan 3 ditambah 2 dalam kurung akar 3 dari 5 sama dengan 5 akar 3 dari 5. 2 akar 3 dari 3 dikali akar 3 dari 4 sama dengan akar 3 dari 12. 3. 5 per 2 dikurang akar 3 akar 5 sama dengan 5 per 2 dikurang akar 5 dikali 2 ditambah akar 5 per 2 ditambah akar 5 sama dengan 5 dikali 2 ditambah akar 5 per 2 pangkat 2 dikurangi akar 5 pangkat 2 sama dengan 10 ditambah 5 akar 5 per 4 dikurang 5
sama dengan Min 10 10. dikurang 5 akar 5. F. Notasi ilmiah atau bentuk baku. Untuk menyederhanakan penulisan bilangan yang biasanya digunakan untuk bilangan yang sangat besar atau juga yang sangat kecil, biasanya digunakan penulisan dalam bentuk baku, yaitu A dikali 10 pangkat N dengan 1 lebih kecil atau sama dengan A lebih kecil 10 dan N bilangan bulat. Untuk bilangan lebih besar atau sama dengan 10, gunakan sebuah pangkat positif ketika hendak memindahkan titik desimal ke kiri. Untuk bilangan antara 0 dan 1, gunakan sebuah pangkat negatif ketika hendak memindahkan titik desimal ke kanan. Dalam penulisan bentuk baku, sering dilakukan pembulatan sampai tempat desimal tertentu. Cara pembulatannya adalah sebagai berikut. A. Jika angka pertama setelah tempat desimal kurang dari 5, maka angka di sebelah kirinya tetap. B. Jika angka pertama setelah tempat desimal lebih dari atau sama dengan 5, maka angka di sebelah kirinya bertambah 1. Contoh 1. 3 dikali 10 pangkat 4 sama dengan 30.000. 2. 0,00016 sama dengan 1,6 dikali 10 pangkat 5 pangkat min 5. 3. 235 juta sama dengan 2,4 dikali 10 pangkat 8. Demikianlah materi kita tentang perpangkatan dan bentuk akar. Agar lebih paham akan Ibu Yunita berikan tugasnya. Jawablah pertanyaan di bawah ini dengan benar. 1. Nyatakan perpangkatan berikut dalam bentuk perkalian berulang dan tentukan hasilnya. A. Dalam kurung 0,5 pangkat 4. B. Min 6 pangkat 5. C. Dalam kurung 2/5 pangkat 5. D. Min dalam kurung 3/4 pangkat 4. 2. Sederhanakan bentuk perpangkatan di bawah ini. A. 2P pangkat 3 dikali 3 dalam kurung P pangkat 2 Q pangkat 3 tutup kurung pangkat 2 dikali 4Q pangkat 4. B. Dalam kurung 4 dikali 5 tutup kurung pangkat 5 per 20 pangkat 2. C. Dalam kurung A pangkat 2/3 per B pangkat 1/2 tutup kurung pangkat min 1 dikali buka kurung A pangkat 2/3 B pangkat 1/2 tutup kurung pangkat 2 dibagi B pangkat 1/2
per A pangkat 1/3. 3. Ubahlah angka berikut ke bentuk baku dengan pembulatan 2 angka di belakang koma. A. 291 triliun atau nolnya 12. B. 1.245.000.000. C. 0,000073852. D. 0,0000001543. 4. Sederhanakan bentuk akar berikut. A. Akar 3 dari 41 dikali 41 dikali dalam kurung 3 akar 3 dari 41 ditambah 5 akar 3 dari 41 tutup kurung. Sama dengan B. 3 per akar 3 ditambah akar 2. 5. Berdasarkan data Balai Pusat Statistik tahun 2018, jumlah penduduk Pulau Jawa mencapai 130 juta jiwa atau melalui proses pembulatan. Luas Pulau Jawa adalah 1,3 dikali 10⁵ kilometer kuadrat. Tentukan kepadatan penduduk Pulau Jawa tiap kilometer kuadrat pada tahun 2018. Selamat mengerjakan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.